scappa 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 cosa come ho fatto a prenderlo non ho capito veramente raga mi sento paddaro no no oh ciao c'è lì ciao duce no occhio no no gabbo non dirlo mai più no dai sono diventato autista ultima borgoddio ho perso 26 40 secondi della mia vita dai bologna no curva non si può dire vuol dire tipo mamma di ocia in curva modella no puttana vedi che il camion vale bastardo oh come ti permetti stai rompendo pure la macchina sul posto degli handicappati ahahahahah ahahahahahahah oooh no tu me grazie bene me lo sa ma è me lo pe**tto nella casa blu guarda che fortuna cerco noi la luna velo abbassa tutto è perfetto abbassa sono a questo testo salut abbassa Tu sei benvenuto nella casa blu Tu sei benvenuto nella casa blu Oh coddio Io non avevo mai sentito che ci eravamo buttati Ragazzi era troppo casino Mi saluto Perché mi sono scassato No Marzo non riesco ad attirare in tempo Sempre così Lo sapevo E' sempre così Sempre così tra di noi E' sempre così tra di noi Ok ok colpa mia Sono stronzo Sono fio di puttana Se c'erano i zombie ti staresti messo ad ammazzare loro Ma Sto scherzando No Non si vede niente Non si vede niente Qua tu ho playato Mi ha atterrato Jimmy dietro No è un incubo ragazzi Ragazzi è incredibile Non ho capito dove c'è What? Anche io mi stai arrivando dietro Bravo È finito Dai raga non mi metto il cazzo di cosa Ma veramente siamo a fa Non la puoi mettere in la cappella Ma non la volevo mettere in la cappella Perché ha cambiato la cappella Eh vabbè La mia vita fa schifo Perché lui Non si sa dove ha trovato Quello shotgun Ah cazzo l'ha trovato lo shotgun quello È in mezzo alle fracce Che l'ha trovato Non è entrato in casa Non è entrato Io ho trovato due Ma no Che vita di merda Calma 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 Aspetta fammi cambiare Tu non puoi pretendere di mettere la coprizione Perché tu l'avete Che doveva preso lo shotgun Ok Ma che palle Turn right and wait until they spara No no I'll go up man I'll go up Why the fuck you need to go there Ok Due pozzette e pozzone Ma ce l'ho al pozzone Alla questo me lo tirano Ah sono tre pozzoni Alla Gattine dacia Tu fast for polizia Show mi paletta di sapere Santa Maria In de marzone Ah poi devi spaccare gli alberi e le rocce pure Che vuol dire? Devi spaccare gli alberi e le rocce Ma lo faccio per farmare Posso fare Raymond Friends Da vero binga plavendo Ehi vado a prendermi Una cosa dolce da ficcarmi su Per il buco del culo V bachelor la faccio per bere Ehi vado a узciver Ehi vado a prendermi su Il buco del lic Per il buco del ciro Di mangi su Show l'rucce per la Il buco del ciro Engin命 su Grazie.